Saya mau nanya dok, apakah batuk ada korelasi dengan minum es? Oke, jadi sebetulnya batuk memang ada korelasinya dengan minum es, namun secara tidak langsung. Jadi, saat kita minum es, itu akan mencetuskan seseorang mengalami batuk. Namun, bukan penyebab utama seseorang mengalami penyakit radang ataupun penyakit lainnya yang memiliki gejala batuk. Saat kita minum minuman dingin, saluran pernafasan kita akan mengalami penyempitan sesaat, dan itulah yang menyebabkan seseorang mengalami batuk. Oleh karena itu, pada pasien-pasien yang memang sedang mengalami radang ataupun penyakit lainnya yang memiliki gejala batuk, itu tidak disarankan untuk mengkonsumsi minuman dingin, karena dapat memperparah gejala batuknya yang memang dari awal sudah ada.